Анахарсисы номыл Национ библиотекӕйы аивӕдты хайады кусджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ, ирон адӕммӕ уазӕгӕн ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд кад кодтой, уый фӕдыл. Зӕгъгӕ, нӕ рагфыдӕлтӕм бирӕ хорз ӕгъдӕуттӕ уыд, уыдонӕй сӕ иу уазӕг исын ӕмӕ йын лӕггад кӕнын. Уазӕг исыны ӕгъдау адӕмы царды ахста уӕлдай ахсджиаг бынат. Уазӕг исын ӕгъдау хъахъхъӕдта ӕгӕрыстӕмӕй лӕгмары йе знаджы хӕдзары дӕр. Уазӕг иугӕр балӕууыд фысымы къӕсӕрыл, уӕд хъахъхъӕд цыдысты йӕ бартӕ, кӕд ын ма йыл баууӕндын кодтой йӕ хъысмӕт, куыд уазӕг, афтӕ. Уазӕг кӕцыйӕн бантысы зӕгъӕн хӕдзары хицауӕн, ӕз дӕ уазӕг, уый райстой куыд ӕфсымӕр. Искӕмӕн йӕ уазӕджы зӕгъгӕ исчи фӕхъыг кодта, бафхӕрдта, уӕд уый нымад цыдис куыд фысымы бафхӕрын, афтӕ. Уазӕг райсыны ӕгъдауӕн йӕ ахсджиаг нысаниуӕг уый мидӕг уыдис, ӕмӕ адӕймагӕн, гоймагӕн стыр аргъ кӕй цыдис ӕмӕ тынг кӕй ахъаз кодта адӕмты хсӕн дӕр хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн. Иууыл стырдӕр кад кодтой ирӕттӕ ӕцӕгӕлон уазӕгӕн, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейӕ. Ӕрцӕуӕг нымад цыдис канд иу хӕдзары уазӕгыл нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн мыггаджы. Иуыл бӕрзонддӕр ныхӕстӕ нӕ фыдӕлтӕ уазӕджы тыххӕй кодтой. Уӕлдзурӕг сты ахӕм ӕмбисӕндтӕ дӕр: уазӕг Хуыцауы уазӕг, уазӕг цӕттӕ, фысым ӕдзӕттӕ. Ахӕм ныхӕстимӕ-иу хӕдзары хицау йӕ уазӕджы бахуыдта мидӕмӕ, кӕнӕ фыдгулы хӕдзармӕ уазӕг ма рбацӕуӕд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ организатортӕ ӕмӕ культурон мадзалмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ацы ӕгъдауы фӕдыл. Видные ученые, видные деятели, миссионеры, путешественники, которые побывали в Южной Осетии, ну и в Северной, естественно. Все они были удивлены, восторгались гостеприимством осетин. Конечно, сегодня нам очень трудно сравнивать то, что было раньше, вот как принимали гости. Гость, Божий гость, уазӕг, Хуыцауы уазӕг. Фыццаджы дӕр ин адӕмы загъта, нисай тыххӕй фысым уый нӕ бауагътаид мӕ йӕ уазӕджы фӕхъыг кӕнын, кӕнӕ исты йӕ уазӕджы фӕхъыг кӕна, уый нымад уыдис фысымӕн йӕхицӕн дӕр ӕгаддзинады. Къоста иронау уырыссагау фыста Фатима Фӕрӕмджыз йӕ райдиан иронау ӕддӕр зӕгъгӕ саудар ныхас уазӕджы тыххӕй, афтӕ райдайы Къоста иронау. Саламджындӕр кӕмӕн наибӕ йӕ уазӕгдон нӕ кодта цух, Цӕцӕн стыр кӕсӕггунибӕ уыдис уын уазджытӕ ӕдзух. Мӕ мӕнӕ Аза Багратовна дӕр загъта, Къосты чызг дӕр ӕй загъта, шы хӕдзармӕ уазӕг нӕ ссыди, уый хӕдзарӕн нывонд нӕ ссыдис. Мӕ-иу даже арфӕ ракодтой, Хуыцау дын дӕ уазӕджы хай макуы байсӕд. Уазӕг хӕдзары иу изӕр фӕцис, уӕд бинонтыл нымад цыдис, дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ уый хуымӕтӕджы мыййаг нӕ уыд. Уымӕй уазӕджы кад нӕ къаддӕр кодта, фӕлӕ иста бинонты уӕнджы бартӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн абон нал зонӕм лӕмбынӕг уазӕг исыны ӕгъдауы рӕсугъддзинӕдтӕ, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ уадзын стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Отаты Алена, Бетиты Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.